Ncwadi yaJohane chapter 11. Usombhalo bekhona indoda lebegula. Libito layo kunguLazaro. Beyasebethani. Idolobha lekhabo Maria natsatsewa Martha. Lo Maria bengulona lwagqokisa tinyawo tenkosi ngemakha. Watesula ngetinwele takhe. Lo Lazaro labegula ke bekungunaka. Kodwa base bathumela umlayo kuJesu bathi Nkosi umngane wakho lomthandwa uyagula. Jesu nakabuva lokho wathi lokugula kusiwe kwekufa kepha kungenxa yenkathimulo yaNkulunkulu. Kuze indodana yaNkulunkulu idunyiswe ngalo. Jesu abebathanda boMartha nadadewabo kanye naLazaro. Ngakho wathi kube eve ukuthi uyagula waqhubeka wahlala emalanga lamabili lapho abekhona. Notha abebathanda kodwa waqhubeka wahlala. Wangagijimi nje ukuthi basemvile kuthi umngane wami lomthandza kakhulu uyagula suyagijima. Notha lo. Bese verse 17 uthi nakefika Jesu wakhanza ukuthi sekuphele emalanga lamane Lazaro alwatshiwe. IBethani bese dudane neJerusalem. Kungaba ngemakhilomitha lamathathu kusuka eJerusalem uye eBethani. EmaJuda lamanyenti abesedile kutawulela boMartha naMaria ngalokufa kwemnakamo. Ngakho Martha esevile ukuthi Jesu yeta wahamba wayamhlangabeta. Kepha Maria wasala afukele. Martha wakhuluma kuJesu wathi Nkosi kuwe manje bowukhona ngabe umnakethwa kapi. Kepha ngiyathi ukuthi nanyalo uNkulunkulu angakunika nobe yini longayicela kuye. Jesu wathi kuye umnakeni utawuvuka aphile. Martha wathi kuye ngiyathi ukuthi uyawuvuka aphile nasekuvuka ngemhlawe kuphela. Jesu wathi kuye mine ngikuvuka nephila. Lokholwa ngimi noma ngafa uyawuphila. Lophila kholwe ngimi ngeke afe naphakade. Uyakholwa lo. Cela kubeka umuno wami ku verse 25. Mina ngikuvuka nephila. Lokholwa ngimi noma ngafa. Jesu uyaqhamuka ngalelela. Uyawungena edolobheni eNeyi. So akwethi letinkhulu. Ngayongena edolobheni eNeyi. Bekunesikhulu lesandlayo. Sekunesikhulu lesiphuma edolobheni eNeyi. Siya emangcwabeni. Siwakunenkozana esikhulu. Lebefike. Yayangcwaba. Beyodwana le Yesu nakaqhamuka uva lephimbo nalomfelo wakhe uyakhala uyadla. Bathi nakafika waze uyayimisa nenkosi. Wemethi kwalokuhlala. Wathi usho amagama omfana. Wathi mfana vuka. Usombhala kahle wathi uyavuka umfana. Lebakabeke ukuthi uyawuhamba abonge umndeni. Wathi ayashite amagama lowakhulumako. Sobonga phi utasabo ukufa kodwa siwakuthukile Jesu Kristu waseyamphilisa umfana. Kudla lebewakhile lebephekiwe kwase ukuba kwakusali kudla kwengcwabo sekukuba kuba iphansi. Mina kuvuka nephila lokholwa ngimi angasoze kuthiwa lonke bande lomjali ligama lakhe kufaki indodakazi yakhe. Bahamba babikela Jesu uyagula umntwana. Jesu uyahamba wekhaya nekutawukaza intombazane ifile bayibeke embhedeni. Wase uyangena bakhipha bonke ukangena. Nemagama lawakhuluma nesivungu wasithanda ithafuni. Kodwa zobatala vuka. Sakhuluma nemhlamhla lokhona ingo yakhe nasayibheka ibona ngathi ifile akukho lophilako. Sengakuhamba athizeni uma usemangcwabeni. Bonke lokuthithako uyafa. Babe
uthi akakufa uyakufa kahle nje uthi yeyi lokhu wasiwo kuyambulala kodwa ukuphakanyiswe ibhodala yomuntu usakafikile ushaya wena umehluko ayinto ordinary. That is why wahlala wathi uzidathi umfika ukabukuwa ukhala soyenza ukuthi usayibona umngane wami ufike manje tshela abafundi bakho uthi Lazaro ulele basekho usasambeni siyela edolobheni lakho nakhona bathi siyathola ulele usangifa kahle ufile Lazaro kodwa ngithi asambe uzombhani matha omhlangabethu akashane angafike ekhaya wathi ngomkhona nawe ngabakafi ngabe uyaphila ushaka wathi Maria mamatha mina nguvuka nephila usekhona mimi akasoza kuyaphila naphakathi uthi matha yes ngiyathi ukuthi ngemhlaba kuphela uyavuka ushaka ngiva nenyalo take me to his tomb usefika thuneni usandekana days afile wayahlala kuphele 4 days basingesiwa lakhona kwaJerusalem bo 2 days 3 days ngomhlaba uyawo usolobona usethi I want to prove a point kuthi the first day wasewuthemba wasewathiwa kuthi indeed ufile lo muntu akayavuka wefika the first day uthi neli lakhe uthi susanile basusanile baphuma mnu wasokela kwethuna usawakelo hlala umvanjana nemanjala ngiva bulewethuna kuphuma mnu kwaphela kodwa litata banele bafile kodwa bengathele ukuvusa mntu munye angayikwenze ibandla muhla banele bafile kodwa bangifuna ukuvuse ngomuntu munye ngikwenzela Lazaro wasanda uphuma uthi umbhada hamba livi lapho ethetha lekhula bangibonele lafika dulu lithatha uNkulunkulu wakhe lathi Lazaro ngiyafuna emhlabeni lakulokhetha Lazaro laphuma naye waphuma aboshiwa phila Lazaro phuma ukuvuka nephila lokhona mina ngasayefeni sephile lokhu naphakade kulawona magama bo lapho emathile kufa but today nobona i-exchange kuze okufa mabona kuyophila egambeni likaJesu. Lo mlayo ubuthulela iZombotsi Apostolic Faith Church Media.